Bere kayda ye. Kırgızdın ilgerki özünün too taşka jüre turgan eң bir çıdamdı жылкылары Kara Bayır deydi. Kara Bayır menen Sayız убагында gelip kalgan neme Akaltekin жылкынын baldары var ile oşolordu argındaştırıp жаңы Kırgız parodaсын çıkarıp atan. Жақында Владимирец деген Rusiyadan $10.000 aygır alып kelgenbiz. Anı da koşup her birinin baldarına delini kılıp erkek kulundardı şu ayıldan çekebeldekiler küçtü жылкы eken dep durup bu yıl mına erkek taylarım kovadı. Büt talap alıp ketişti. Biz mineyle de. Sebebi bizden men çıkarıp atkan жылкы hazır mına too taşka, betterge, жеңил, желпи ылайыктуу жылкылар. Akaltekin bul Türkmenistan parodası. Sayız ubagında Uçurup degen katta taldık asıl tukum koy zavotu ele bizdiki. Oşogo Uçurup degen alıp kelgen. Bir iki aygır. Oşonun biri ataktalуу ulakçı mına Langerden. Arifcan degen boğun. Oşol bağıp жүрген ulakka çağır. Oşonun baldarından önüktürüp biz oşol Akaltekin'den anan kiyini alıp mынан da turat kök жылкы bolçu. Oşodan ulaştırıp önüktürüp atabız. Hazır nemesi bergen rezultatı öte jakşı. Bayakında Rusiyadan alып kelgen çoğ жылкылар betterge jüre albayt. Jamgır jağanda sıygalak bolganda uçup ölüp kalat. Ha bizdikiler çakan, tuyakları pışık, taşka, zoğga minseң dagı tuyakları pışık boydan turat. Ança munça neme bolsa takası dele minip too taşka çıkıp düşseң bola beret. Hazır 75 жылкы var. 75 жылкыдан yılda erkeklerin satıp mına çöp yok bizde. Toyut meselesi öte kıyın. Toyut alabız. Anan uşul jerdeki jergilikti Özgen rayonunun köldük zonasынан көбү jakşı eken bizge toğga mingenge. Karaşorogo çekti minip atabız dep gelip zakaz verişet. Bizge sat dep. Oşa? Yok, iki paroda. Biri Rossiyski haligi attan. Vladimirets degen. Biri olsa mına şu Akaltekin'de koyabız emi argın aldağı. Hazır özlerinden berki Rusiyanın alıp kelgen aygırdan dağı uje bu yıl koygongo jarap kaldı urgaçıları. Akaltekin'din balasından koya turgan ası nemelerimiz var, onu oğa koyabız. Anan Rusiyadan gelgen жылкынын erkegin mına Akaltekin'den çıkan baldarga koyabız. Akaltekin köbürak mına жылкылар. Berki Rusiyadan kelgen bir 25'tey var hazır. Bağları emi bu yıl 35-40'tan sattık kulunun. Kulunların.
Anan emi urgaçıların satpay göbeytöbüz dep baldarım. Ana Talant degen çoң balam var. Uşul çarvanı karayt. Жазда жайлоого алып чыгат. Жайлоодо сүт ичкендер болот. Бешконуш деген жерге чыгабыз. Чыйырчыктын буягына. Эл барып кымыз ичкени, өзүнүн лечение кылганы баргандар барат. Аларды ошо вагонеткаларды койгонбуз. Ошо вагонеткада неме кылышат. Жылына эми bir 25-30 kulum болот. Bunun urgaçılarını alıp kalıp bir 13-12 neme satabız da. Kaçadan ortaça yapar? 35-40'tan satılат. Ошо кулумдар, жылкылардын өзүнүн баасы канча эми сиз сатпасаңыз деле баалар? Жылкылар эми bir 100 mingden narak beraber bolsa gerek. Biz urgaç satpayız da. Problema öte ele çoң. Bizde mınabıl jerde çöp meselesi, jayıt meselesi öte tatal. Anan satıp alganга suulu jeribиz yok. Bede egip mınдай östürüp, жүгөрү östürüp bularga jem beriş gerek. Oşolordu toke oşol satkan kulundardын esebinен bagabız. Mına bu yıl 270'e çekti çıktı bede pres. 150'den hazır saman pres satıp atat. Neyemi onu bermesek yazda biz kulunu alalbay kalabız. Oşoga bizge suulu yerlerden yardım berse. Misal için ayıl çarvaga mamleket jakşıla akça bölüp atat. Bölbey atat degenim yok banktarga. Birok uşu öndürüp atkan öndürüşçünün koluna тийбей атат да, az тийип атат. Sebebi бүт эле коррупционерлер алиги бирөөлөрдүн малдарын көрсөтүп, мен мына фермер чарбам бар деп, алигинде жасалма фермер чарбаны кылып, бизге тие турган акчаларды ошолор алып, багып, Өзбекстанга, Тажикстанга өткөзүп берип атат. Ошондо кантип биздин анан ekonomika öndürüşümüz yok, ekonomika ötsün. Toktogaziyet'in geçeki kayrılıusuna men razı oldum emi. Jaş jigit eken, işlegen işlerine iyilik kalayız. Sağan uylardı köbeytkiledi. Hazır bir 3 milyondan 5 milyonga çekti. Bizge kredit verse, bayakılar satıp atkan Bizim ilgerki Alato paradası var uylarda. Oşolar 15 litrege çekti süt berediler. Oşo uylardan paradasın karab alıp kalıp süt kara maldı özün bakkan malçını bagat eken. Da. Anan bizge hem az kalat eken. Жылкыда olsa kulunu ölmese neme boğasa bir yıl kaytarı жүрө бересин. Эми илгертен кыргыз калкы ушу аткан аттуу экен. Не кыйынчылык болсо дагы ушу жылкыны көбөйтөлү. Ушу элге илгерки биздин кыргыздын жылкысы калып калсын деген ниетте ушуну кылып атабыз да. Мен Табаев Канат Батырович, мен ушу атам. Биз ушу Кара Суу районунун жаңы турмуш айылынын тургунубуз. Мына ушул Ошо атты жалпылап сүрөттөп берсеңиз, бул ат эмнеси менен өзгөчө? Бул өзгөчөлүгү бул Акал Текин Түркмөнстандын атына аргындашкан ат. Bunun boyu uшу bir 75 ошондой болуш керек өзү. Men bunu metrelеп көрбөдүк. Бул тоо ташка өтө ыңгайлуу, улакка күчтүү ат. Бул эм кандай жүрүшү, жүгүрүшү, улакка кирип чыгышында айып жок.
Ошо буттарын көргөз айтып. Muna butları dağı gazıkları şu öte sındı jakşı жылкы. Şu